Moni si whamatalanga, e se o tailo ofisa komisi whainga palo tai muli nuu, i le numera valu o valu ono valu tolu. Papa fasau mo papa ila mo papa sau ngaka o lea wa pola fa kuaki yaki makangi le kaukai o le vasa inga wa e malo le seunga o le afiafi o le kaukai eli malo le folau malo le pea wala. Kali kongu le kaofi wa vesea le matui ma le ngao, ma le makala, ma le maafala vea au. Leo ka ika inga sao le mu mai le whainga malanga i lau sunga i le whaafea ngainga. Ai maise le pa iyo le kalisia mai saati toa. Kali kongu le kaofi ya o pa iya lava lea wa whakaolu. Whakalolo ai whalilimu a wale fio fa singa ma ingai lua. E fa pe foi le fa liu le wila le sauka. Ai ka ngange le fale akua ma le mamalu ia te oe sale o mua. Pa ia fa ka o ia o ngia fiafi. Lea wa fa kalolo mai i fale limu ngei le mauka e fio ai ka maapulo le limu ta ngaruenga le fio ngai apatele yoani ono. Ke ngange foi le fionga ki a Kongo malfatua. O pa ia lava lea ua le fio le mali e tō tau le papa ma le tamalori. Su e foi usoli taua mai nau iao ai pola pui le mamalu ia salu tongi poe o le lima matua o fale polo e fao tō fingar tupu. Le manatu lea i o afitau i fola. Wata oto ai fata ai a e luma fale. Ma to leo manenganga whaaloalo, whero e atuai manenganga. Tō mo le whaaloalo, a fio maia, tala mai o au, so mai, mama leo mai, lau sunga le whawhengainga, ma le pa ia o le ekalisia. Whawhetai. Ua malosa noa tu sai fo ma le whamoe mo le nea whiawhi. Ua mea i lava whonga i whai ma whonga tau mo le foi. La fionga ya patele, ya meso la fionga ti akono ma fritua. Pa ia maulunga le kalesia nei, katoliko solo, ia tu sai ma fa mo o le fiafi. Ma o taltonu ia o pa ia mau sa, pa ia faltala le lei, pa ia falanga nu. Le le to sopo ia sa matu tala, o leo o umana e pailango ia i le fiafi. Ia wa pa ia lava mai le mau e o lava i le fa mau pe o te o ia pe le ai ele ai a se yo te fai no fa popo pe to esi la ngo pa ia o to a salo pa ia o Samoa ia o se a mai moana o mo na isa ia na fa pera so matu tala ia le swafa malo e su keriso la le kalesia ia matu te fa ta lofa tuai il pa ia maulunga le fionga ia patele fionga tia kono male faltua fa pe pa ia maulunga le kalesia tatu nu o wo mai masani o ainga ia o fai on ta a fanga poto le ne ia fiafi ia moli mawina le fa moe tatu te pati ai le mai tau ia o tatu fa taliatu ia male fa na tuina o le fa na mai o le pepe fong ma lo so fu maua ma lo le langi mama tatu ave le mua me fa sao le tua o wa lo na lo fa mo na ngali le fai on fa tu nai le fa mo le ye fiafi wa tali tonu lama o fu fuanga fa mo na fa tangata o na se foi fa ele tau a no me fa tasi mai o tatu mutai ye ele fai lama no tau no i mangia le ye fiafi ia le tatu sanga i lumo nu wa le tuolu
tātou ame le vi inga i le tua. Ia, ai alo maia, o leo le atom whai atu, le kalesia, ma le au televou, ma le au whaipese, mai satitoa ia le pata e whakasa. Ia, e tangi le mala au whaalo alo, ia i le leia whiawhi, tai. Tai, tai lo, sungai whawhengai. Se tu fata se to a me sta to pat tele ia wa fo ile amateria o fa moi i onalo tuede e fakasa mai sa toa i lalo te inga sunga ia vai tu palale. Upo le tunu o le ua puntia mai ali ai su ea wa yola a wā wha moe moe wa taunu o le la au lea o le soifua au ia i tātou na awel vi inga man whaftai lu tātou mtai i na mwhain whataunu ina le wha moe moe i le nei a whiawhi o le melea le a tātou tāpua i atu i le tua. O oe ea le maliu mai, pe mātou te whaatali i se tas, se o tātou te tali. O mātou iai ni nei tau a whiawhi o mātou tua, o le wha moe moe lava ma sa a whiawhinga, au wā lava pesenga, o siwa wha evangelia, e whai loa ino mātou o nganga whiawhia ma le nganga whangaitia, au mātou whaatali atu i le whamana tuina, o le aso na soifua mai ai lo mātou ali i whaola. Ma o mātou whaftai ai la wa fio no lea man lota aua. Whaongai ngai o mātou whatau wa e tusa malanei wha moe moe. Ma o mātou wala au la wa fio e loa ngangpa i e ma, e fio mai e ma futa ina i mātou. Le o mātou la ngona ina le tāua o le nei mai tau o le etiweni. A mātou whaatali atu, whamanatu le fio mai o le pepe fong. O le pepe Christmasi. Ina ia whapea no mātou tāpua i atuai i lau fio i le nganga ma le whamaoni. Mai uai me uma i le whasisi ina o lovi inga. No lo swafa i sua mātou tālo atuai nei. Amen. O nai upu mai a whionga pa ia le tua i whaimita i ala mo i tātou i le nei a whiafi. Mai le tusi o mātai o mta kua sutasi. Koe koe lua e whangate leono wha whonga o te whaitawina. Wa whiong pa ia o tātou wali. Wala ngona i wane i whatpui pui o ngā luenga Keriso. O na awina mai le e ia, ni ona so o sto o lua, wa whape mai a te ia. O oe ea le maliu mai, pe mātou te whaatali i se tasi. O na tali atu ai leo Yesu a whape atu i a te la ua. Ina atu ia o lua, ma whailo atu ia ioane o mea na o lua whaalonga iai, ma ai iai. Wa pula tau aso, ma usama wani pipili, wa whamaina le pela, ma wa longo tutuli. Wa whaatuina o e nauti, ma wa wholofone fo i le tala le lei e mātitiwa. E manu ia fo i se le tau suwai i a tia. I whamuia mai le tua e ala i le, ta whaitawina, ma tātou whalongolongo ia nā whiong pa ia. Ia tu mau ia te ia nun vi inga lei se yo le whawawau lava. Ameni. Ia whaongaina ne se vaenga whai upe tolu ma whai upe wha. Whai mita iana mun tātou le nei a whiawhi e whapea. Ua whapea mai a te ia. O oe ea le maliu mai pe mātou te whaatali se tas. Na tali atu leo Yesu a whapea atu ia te la ua.
Ina o tia o lua mwhai loati ai ane o mea na o lua whaalonga iai. Mawa ai ai. O le manatu au tua tu sai mai whaasinonga al tu sifai tawaso le whakasai le yaso. E whaapuina whapea. O se whaafita uli o le whaatuatua. O se whaafita uli o le whaatuatua. Atangia la mai le. Manatu o Ioane mauna la ngona. Le tu ai ngā whaatuatua o lo iai. Ina wa iai le whale pui pui. Ai whaalongo mai tala i ngā luenga tele ua whai e Yesu. Whai mai Ioane i anu so o. O e pesili a Yesu. Po o ia lea. Ai mana tua o Ioane. Ilana ngā luenga sa whai o le whali liu o loto tangata i a Yesu. Whai mai aia e iai le muli mai a tia. Ioane fo i lea na matua whaalongo le leima manino. Ina wawa noa le langi ai a fio ifo le ngangpa ia. Pei se lupe mwhape mai. O lo uatali i pele le nā. O te fia i a te ia. Ai e se ala ua toi fisili ai. Po Yesu lea. O le na malu ia. O le whaatua e le mautonu. E le mausali. E loto masalusalo. Ai fa mali tali Yesu. E le tali sao Yesu. Fai a Ioana au lea. Le ai. E se fo ina walan fa ngā Yesu. Mai Yesu i so o Ioana. O e fa ia. Tau iai. Mea wo lua fa longo iai. Ma mea wo lua maa iai. Tau o fo ina tunga tali Yesu. Wa ta atia atu ia Yesu ia Ioane i lana fa i unga. Mea wa whaalongo iai, ma mea wa maai iai o na so o i moli maua i fo i la ua. Lea ngau le maai. O lea o pengo pito sili lama lea na tātu wha o ngai tangata, e mauti no ai si wha moe moe. A o loa ma le maai, whainga tāo na teleton. A o le whaalongo, e wha atupu ina ai le wha tutua. O wā le wha tutua, o le talitoni me le aia. O le whamanatu la Yesu i aiwane. O le whaatua. Ia moni matalitonu i le Yesu o an whio mai. Whamanatu mo tātou, leo mai moa, ia i le nei a fiaf. O moni ea, ma whamaoni i tātou talitonu, manu tātou whaatua i le. Ai whakawhea fo i o nai loa, no tātou talitonu, manu tātou whaatua i le. Ia, whaangata i se muli mai tu e whaista tu talo. A la whaangata i le waanga lea. Ia manu ia tene lau silsila ma lau mai moa. O le lawa la tau mawhai le au talawou ma le whai pesi. Ia whai loa atu ma wha manino atu. Nisi o tangi o Navy Seal. E loa i tātou talitonu ma le tātou whaatua tua i le tua. Se o tātou titana. Le li ia vi ia la wa fio. Ona o le wha mauni o lo walofa. Wa o nei la maso sa to faina mo mato fa mo moi. Sa mato moli ma vilai su ia ingo le tau. Sa po pole foi mato atu vale o mato loto. O mato tal tonu le li o lama o le tua o le fai mamenga. O le tua e pule au me uma. Ina wa maua nei lao lao fa to nai le mato fa mo moi. O mato felo ai la fionga ya patele, fionga ti akono, ma le tua meso le talisia, meso fo ina fionga lei o wo mai masani o ainga. Ti o matu patia fatas, le nei fa mo ta o lo matu tua. Fa tai o no le amang ia ino lo matu fa ta wa. E ala le fa mo va lai matu. Ia fo lama li inga i la o fio. Fa tai o fiong pa io matu fa ta wina. Fa tai lo wanga so mai sili me uma. I le whaalo tangang sauni o en su lo mātua li ima lo mātua whaalo. Ma u mātua tālo li nei a fiaf. Tātou malawa fio li nei wha moe moe tā ua lo mātua tua. I au ngā pespesenga o siwa wha amangilia o talafo. Le e mo moli mai ai le awal Christmas mo i mātua uma lo mātua tua. Mātua tālo i lawa fio māfuta mai. Ina i ei mangia wha moe moe oma. Mātua o watu li inga i lawa fio. Wha mangalu mātua wa i mātou lama o tangata ang sala.
mangal mai le totu e sulu matu ali i mal matu faola. Nal matu te talo e ala lava le suafo Yesu. Amin. Malo whaftai, tau langau si lau sungai whawhengai ngā Marekarisia. Ia, o leo wa, ma e tapo inga. Ma o leo la ata mwhai aturoa ia le Karisia, o leo talavou ma leo fai pesi. Ia mai satitoa, ia i le vaenga mua o le latu tau mwhainga. O le vaenga mua, ia o pesenga lama, sa finga. Ia o le nei mai tau, ia usi le mai moa, malau sila, malau whaafonga, whaaftai. Ia, se tu vatasi o tau au, tātou patpatele nā mo le saunoanga fōi ma le upu whara i au pio le sauno Yesu ngan whawhengainga.
Kai fonga kai taulan pa fifia ka to fe pese mai sa toa ya lipata. Le tuan li vang le fiaf. O le naua mai atu le vanga mua ia o le tamu whainga le whakasai se toa. Ia o le vanga lua le la so mai. Ia o le lato contemporary le la ta pena mai. Ia o le tala lama o le Kirismasi. Ia usi la mai moa ma la sila. Ia i tamu whainga. Ia ale au te labou. Ia ma le au whaipese ma le i ka le sia mai se toa. Testing 1, 2. Testing 1.
Saung. Foi le tua le langi male la langi le matanga. Sa so na numi le la langi maua ngau ngau. Sa ufitia fo ile mona ile po liwi. Au fenga o yo yai le anganga le tua ile fonga tai. Wa sila mai le tua yana ngalweng. Na hey ya na Ahia na heya heya na ya nuwa ana hey nuwa na heya na ahia na heya heya na ya nuwa ana hey nuwa na Ole ulua yang asala le tangata ai rumor sila fanga le tuo olfte na inga tangata maleo lang anay Walau ia Isaya le Mesia ole mea lea utu ina mai ai le li lava le whaailonga ia te utu whaauta e tō le tau kou ma whanau mai ia se tamatane na te whaai ngoa fōi o ia Emmanuel tau nuu waloanga Isaya ina ua whaali le angelu ia Maria Mariae whaautafo o le ato oe ma whanau e oe se tamatane e te whaingoa i o ia
Ia Yesu. Tonu le manatu la tau te sa ili whai longa o whai loa mai e nisia.
Tātou ta pena o tātou wanganga mo le fio mai o le msia. Ia manu ia tele le kerisimasi o le nei tausanga. Mai ia tātou whale si tausanga fau manu ia. Soifua. Kai tau mole ni vai mo le tia.
ba lo fa tai tai fonga tai taulani di ingo le tua ni vai ngole fiafi nā ua mai ale vai ngono lua ia o le tau whainga ia le nei ka le sia ia au lela a tā pena mai le vai ngā muli muli ia o le mātou Paul Kalame e tu sai ma le wha moe moe o le nei a fiafi. Ia manatu o se lau le nei fo le nei ia wa fo fa fonga le tatou wa fia ia i lo tau au mafola o le talai
Malo whaktai, kai sa, kai whapewhia. So? whaakai, whawhiawhia. Ua le ole lea, si unga whaolonga ningas, testasi. Sauni? Kirisimasi! Ukulele!
whaakai, kai whawhewhia, kai saunoa, kai sa. Ya, lewa tatu tau no mai ne si oil tatu fa moi ya ile le ya fiafi ole pesili e fa fe ferno ai lo wa tal tonu fa tua ile tua ya ile to tau silingia le tandio ne sili au ole au ndanga malau tau tua il fait au malinga venga le tua on me sili le on tau fa mai upo pese sa pese nei fana ave no vola o lono vinga o le tangata atoa e ofu atu e fai mataulanga i le tua langa malana tau tua o le ata manino lea o lo iai keriso di tono le loto malona nganga o le au fo le tau moli mo ta tau le nei fiafi lau fa fonga o le au le tel tonu mo le fatu tua wa uma ona fa nau triso au ta tau tato nanga mal tato fa tinonga tato te fai loa tuai ma ve ai tato ma moli mang e moli lama o Yesu Keriso o le fa ola o le lalolangi an salang ia manuia tenele kirismasi ia manuia le tau sang fou ia i le alofa maleanga le leo le atua ala fai u le tano ua mātou tau nuu mai le si oi o le mātou wha moe i le nei fiafi mātou langona lama le anganga fia ma le anganga whanga e tia i lo mātou mauti noa le mātou whatuatua e te le tua noina i mātou sa awai ma whaatasi mai lo anganga na loto i le menei wai manuia o mātou wha moe mana uma ia fo i lama le vi inga i lawa fio lo mātou atua o a fo i mea o mātou whaia o le lei ma matangofi i o mātou fusi ma wha e lunga le whata e whai ma vi inga o lo mātou atua o mea o le atoa wha atoa mai e lawa fio o mātou talo le tua iai au wha manianga i le au fia nei le li ie wala umola mātou uia pe a mātou toi ta ape atu ia whaalau ma leo o mātou tua tau tai lau fio mātou te tau nuu ai ma le manuia le ie a le manuia ma le file mua o mātou tua le lofe Keriso lo mātou li ma le mātou whaola i le malmaftanga whai pe ma lo lawa ngang pa ia tu mau mai le o mātou lunga ma lunga o lau whanau umai la rangi ato nei se i o le whaababau lawa amene o le ale fai se whamalia langa leo walongo mai ia e fai le tau walunga ia asia matu e kalisia ma o leo le a matal matu tau walunga ia i le afe ta la ia ma le whalore tele whaftai kai sunga whawhengainga sunga wai tū parani ia fai bo sa le fai bo poulo o le tele ia au ia yang sa ki po ingei ya au paulo mai ya lo fa de fiel ta to kalisia mo ta to no
malo whaftai, tai sau noa, lo sunga whawhia ngainga, mai se pa i o le kālisia ni vanga le fiafi. Falava Samoa o a usina o ele mo tino pe fa mo monga mo mia mo fa tino ino lo restala ia awe te poli e mo so soani mo oi a tele ia tova mai fa tino lo restala siaki mo po wa atoa be pa fa maunia mo o se fa mauningo tangata no umoni o Samoa be yo le pepa fa nau tu si falawolo o angapia po se tu si fa maunia e fa ailo ai o oi o le sitini Samoa. Lua, Filifili po fele anga va te whaongaina. A wha pe o oi o le matai, e mawhai ana restala i le nuu o lo e no fo mauai, po o le nuu o lo wha pe ona e matai ai. Ai a wha pe e le eso matai, ua na o le nuu o e no fo mauai mo le ono masina pesili atu e mawhai ona e restala ai. Ai e fia restala i lo swafa matai,